Bɣiɣ kan ad ken-awiɣ ad nḥewwes ciṭuḥ, ad nqeṣṣer akka cwiya. Ad nelḥut cwiya. Ad nekkes lxiq, ad nwali Rebbi ad ɣ-d-iwali, akken qqaren s teqbaylit. Donc, ay atmaten, akken teẓram, d acu d-iṣaḥen arraw-nneɣ, d les convocations iǧadarmiyen, les convocations la police, d leqraya di lǧameɛ deg unebdu. Au lieu ad sen-xelqen les loisirs, ad sen-xellṣen les voyages i warraw-nneɣ, nekkni ad sen-ttceggiɛen les convocations bac ad ten-awin ar lḥebs. Tura ula d les parents-nsen, mačči d arraw-nneɣ kan tura, mačči d les jeunes kan i ttawin, ad ttawin tura d imɣaren, Allah ibarek. Parmi eux, Buɛziz Ayt Cebib, netta d mmi-s n Ɛmiruc, Nurdin Ayt Ḥemmuda. Donc, ay Iqbayliyen, ɣef wakken walaɣ nekkini, adabu-agi yusa-d neɣ sbedden-t-id, xelqen-t-id, wwin-t-id, bac akken dɣa d ṣṣeḥ l'opération zéro kabyle, ad namen yis. Ma tmuqleḍ, ay atmaten, anda akka tellam? Ma tmuqleḍ, ay atmaten, arraw n leǧnas nniḍen, d igerdan imecṭuḥen, des adolescents. De toute façon, la plupart dagi c'est des mineurs. Ha-t-an, ad sen-sseḥfaḍen. C'est une école de voile i yellan dagi, bien sûr. Ad sen-sseḥfaḍen i warraw-nsen amek ara ramin. Ha? Xedmen-asen akk les gilets de sauvetage. Atan umoniteur-inna s la barque-nni yesɛan amutur. Ana d akk les moniteurs, les monitrices i sen-yesseḥfaḍen i yigerdan-agi amek ara teddun s la barque daxel n waman. Ha-t-an acu d-ittṣiḥin leǧnas ifehmen d acu i xeddmen i warraw-nsen. Ugad ifehmen, ugad i d-issufuɣen des savants, i d-issufuɣen des inventeurs, des créateurs, i yettbeddilen, swayes s'enrichissent l'économie n tmurt-nsen. Mačči am nekkni, arrac-nneɣ ssufɣen-ten-id akk d irebraben s qul huwa Allahu. Mi ara yekcem ar lakul, d qul huwa Allahu, subḥan Allahu taɛala, d ncallah, d lḥemdullah. D ayen yeččur ukebbuḍ, ččuren lǧiban s lḥemdullah, ččuren lǧiban s ncallah, ččuren iciwan s ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, dayen. Neɛya i lehdur-agi. Ulac neɣ ad d-ifk Rebbi. Ur d-ittak ara. Kan s teqbaylit i t-id-qqaren, akka tura, maɛlic. Aha nuɣal, Allah ibarek s taɛrabt. Allah ibarek s taɛrabt. Ncallah s taɛrabt. Lḥemdullah s taɛrabt. Yuɣal tura beɛd ṣṣalat. Awal sin akini beɛd ṣṣalat ntlaqaw. Oh! Diɣen! Ma ruḥ tura ay atmaten. C'est-à-dire, wissen acu akka ara yexdem s ṣṣalat-agi. Donc, ay Iqbayliyen, cukkteɣ ili ḥanakit, atnad yergazen i ken-iḥemmlen, yergazen iddafaɛen ɣef tmeslayt, ɣef teqbaylit, atnad di lḥebs lḥerrac. Irgazen i d-iheddren tidet, irgazen ur nexdeɛ ara, ur nukir ara, atnad ttawin-ten ar leḥbus. Irgazen, ayɣer? Parce que d iqbayliyen, d aya i yellan. Ur ukiren, ur xdiɛen. Donc, ad sen-iniɣ i ṣḥab Meqleɛ, vraiment, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad sen-iniɣ i ṣḥab Meqleɛ, ccɣel-nni txedmem akken, d ccɣel igerrzen. Muqlet ay atmaten, amek i s-qqaren, les couples, argaz d tmeṭṭut-is, taḍsa, anecraḥ, lferḥ, d ayagi i ssnen. Ur sɛin ara akk axezzar-nni n ddɣel akken i ɣ-tt-ḥefḍen iɛerbuben. Ur sɛin ara leḥsed akken i wen-tt-ḥefḍen iɛerbuben. Voilà. Donc, ay Iqbayliyen, cukkteɣ d lweqt ad temlil tasa d way turew, akken i t-id-yenna Lwennas di Zénith. D lḥaǧa ur tettuɣ ara akk, yeqqim di lmux-iw. Acu n wass yelhan akk di ddunit, yenna-yak d ass-nni mi ara temlil tasa d way turew. Ad tettwalim arraw n Ɛisa akka xeddmen i warraw-nsen. Les bons, les poubelles. D imɣaren-nsen ad ttfaɣen, les handicapés-nsen ad ttfaɣen, d tilawin-nsen, d arraw-nsen ad ttfaɣen, ad ttekksen lxiq. Nekni, ma teqqimeḍ deg uxxam, ad txiqeḍ, ma teffɣeḍ-d ar berra, ad txiqeḍ. Ad teffɣeḍ ar berra, ad telḥuḍ 4 lmitrat, ad d-tawiḍ la police. Dɣa ad tkerheḍ iman-ik. Ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ yiwen uviraj, ad tafeḍ iǧadarmiyen. Ad tkerheḍ iman-ik. Ad tezziḍ akka sur la gauche, ad tafeḍ lǧameɛ. Wa ad tkerheḍ iman-ik. Ad tiniḍ ad rewleɣ akk i ddin n Ṛebbi, ukarti-agi ad tafeḍ lɛesker. Teččur, la Kabylie teččur d lɛesker. Ma d warraw n Ɛisa ixeddmen ɣef tmurt-nsen, meḥsub d ayen ur tettamneḍ ara. Yettuɣaḍ lḥal, ay atmaten. Ay Iqbayliyen, Ḥmed Aberkan, mazal-as aviraj ad yemmet. Meɛna ad ken-weṣṣiɣ. Ilaq ad temlilem. Ilaq ad temyeḥmalem. Ilaq ad temddum di lebɣi. Ilaq ugad-nni, les KDS-nni i d-regmeɣ acḥal aya. Iɛerbuben-agi regmeɣ acḥal aya. Les indicateurs i regmeɣ acḥal aya. Ilaq ad tewtem amek ad ten-id-terrem ar ubrid, neɣ amek ad ten-tessagdem belli tôt ou tard kullec ad d-yuɣal fell-asen. Belli amezruy ur sen-yettsemmiḥ ara. Leɛnaya n teqbaylit ur sen-tettsemmiḥ ara, akken ur tsemmeḥ ara i Ḥmed Uyeḥya d Xalid Amesɛudi, d ixeddaɛen n Ṛebbi akk la Kabylie, jamais tsemmeḥ-asen. Aɛessas n teqbaylit yeǧhed, yewɛer u yerna yekkat, ineqq. Lqeddafi inṭeq-d: "Wac hada l'amaziɣ? Ḥna Ɛerb, a sidi." Ssmana après wwin-t-id daxel lɣar. Ṣeddam Ḥusin kif kif. Il a beau essayer de fabriquer, de former des baathistes, iceggeɛ-aɣ-ten-id ar tmurt taqbaylit. D iqbayliyen, parmi eux, weld, amek i sen-qqaren akk tura widak? Ayt Belqasem, Belqasem, neɣ amek i sen-qqaren akk ccmayt-nni? Alors, widak akk i d-ifabriki, xas mmuten, ahat amkan-nsen mačči di ṛṛeḥma, mačči di talwit. Ad ttucewwlen, akka yettucewwel Bumedyen-agi. Buxerruba afuḥan, i yebɣan ad iɛerreb la Kabylie, i yebɣan ad ɣ-ikkes tamurt-nneɣ s ddreɛ. C'est bien sûr avec l'aide n warraw n Ɛisa, c'est normal. Donc, ay Iqbayliyen, yettuɣaḍ lḥal. Yettuɣaḍ lḥal mi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ulac acu ara txedmeḍ. Yettuɣaḍ lḥal mi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad k-yeɛreq ubrid, ad k-teɛreq yemma-k, ad k-yeɛreq baba-k, lxedma ulac, lluzinat ulac, tiḥdayin ɣa tessexdamen msakit, ccɣel les esclaves, a les avocats d aɛraben, a les juges ara tessexdamen s 300 000. Aucun avenir-nsent, ḥaca ma tezweǧ. U ma tezweǧ tuɣ abeɛḍ ur ixeddem ara, acu l'avenir meskint i s-d-iqqimen? Nuɣal Ad twaliḍ tura, ay at wasif. Ay at wasif, ay at nnif. Aql-a nleḥḥu ɣur-wen asif asif. Ad ken-ihdu Rebbi, tesɛam argaz. Ahan wwin-awen-t lḥebs lḥerrac. D acu tettraǧum? Yerna yella lemtel i yeqqaren, ur sɛiɣ aḥbib d ayanniw, ur sɛiɣ aɛdaw d awasif. Qqaren-t akkagi si zik. At wasif, ḥader anda tesɛuḍ d aɛdaw, axaṭer ad tkerheḍ iman-ik. At wasif, wwin-awen Ḥemmu Bumedin-agi, yeǧǧa arraw-is, yeǧǧa tameṭṭut-is, af laǧal-iw nekk, bac ad meslayeɣ taqbaylit, af laǧal-nwen kunwi, ay at wasif, af laǧal n tmurt taqbaylit, bac ad tmeslayem taqbaylit. Donc wigi, c'est un appel que je lance i wat wasif. Ad rnuɣ, ad lansiɣ yiwen l'appel nniḍen i wat Micli, af Buɛziz Ayt Cebbib. Tefkam-d irgazen aṭas. Tefkam-d Ayt Ḥmed, tefkam-d Si Lxiḍer, tefkam-d mačči yiwen, mačči sin. Ad truḥeḍ ɣer taddart n Buɛziz Ayt Cebbib, ad tafeḍ acḥal n yimjuhad. Ad tiliḍ aqemmuc-ik. Tefkam-aɣ-d Ayt Mangellat, la crise berbère 49. Nɣan-t ula d netta, bien sûr. Tefkam-aɣ-d aṭas n yergazen. Tefkam-aɣ-d Ayt Lɛerbi, ula d netta yesɛedda lḥebs ɣef teqbaylit, ur nettettu ara. Tefkam-aɣ-d aṭas n yergazen, ay at Micli. Donc, Buɛziz Ayt Cebbib-agi nwen. Ass-agi yeḍḥa-d, yeǧǧa arraw-is, yeǧǧa tameṭṭut-is, yeǧǧa tawacult-is, ɣef laǧal-nwen kunwi, ɣef laǧal-iw nekk, bac ad meslayeɣ taqbaylit, ɣef laǧal n yeqbayliyen i merra. Ad nuɣal ar ugad nniḍen akk, ar Lxuḍir, ad sen-iniɣ akk i wat taddart Lxuḍir, diɣ kif kif, ilaq ad d-takim. Akka d-skren i Makuda, ɣef Lwennas Ḥemzi, i ilaq ad d-kkrem akk. Akka d-kkren At Ɛebdelmumen, ɣef Ɛmer Xuǧa d Lhadi, i ilaq ad d-kkrem. D ṣṣeḥ telha, fermez les dayra, fermez les APC. L'APC ur tt-ḥwaǧeɣ ara, i yi-d-ittaken l'extrait de naissance s taɛrabt, neɣ i yi-d-ittaken S12 s taɛrabt, ur zmireɣ même pas ad tfehmeḍ, ad tɣanfiḍ, ad tawiḍ yid-k. La dayra, syin i ttruḥun les ordres, et les commissaires, et les brigadiers. Les chefs de dayra, c'est des commis. La plupart deg-sen de la sécurité militaire. Ilaq ad teẓrem akk ccɣel-agi. Les chefs de dayra, la plupart deg-sen, d l'armée i ten-yesselḥuyen. D l'armée i ten-id-yesfabrikin. Ulac win ur nexdim ara deg-sen un module umi qqaren commis, correspondance militaire. Xedmen-t akk. Xedmen kra n win ixedmen l'École nationale d'administration, ilaq ad teẓrem belli terraṭaci mliḥ mliḥ ar l'armée, u ɣef l'armée heddren aṭas. U d nutni i ttawin à la sécurité militaire, d nutni i ttawin i chef de dayra, d nutni am Ḥmed Uyeḥya akken i sxerben akk lmux-is, yuɣal d bu nefri, ur iban d aɛrab, ur iban d aqbayli, yuɣal d ikerri. Mačči d bu nefri, parce que bu nefri, c'est un hermaphrodite. Un hermaphrodite, d win yesɛan tous les sexes. Bu nefri, kif kif. Nesɛa si zik wawal-agi ula d nekkni, taqbaylit-nneɣ, elle est riche. Lbaṭel-agi yellan, yeɣli-d annect-ilat. Annect-ilat-agi, c'est-à-dire d adinuẓur. Nekkni s teqbaylit nesɛa aṭas n yismawen, iɣersiwen, nṭeggir-iten, nettfar-iten, nsetti-ten, nettawi-d imeslayen iɛerbuben. Ilat d adinuẓur. Ma tebɣam ad tḥefḍem taqbaylit, ar Ḥmed Aberkan. Neqqar akk annect ilat. Donc, lbaṭel-agi, udabu amesbaṭli, d lbaṭel annect-ilat, annect udinuẓur. Ɛeddi qerreb-it tura keččini. Meɛna, ma yella nennejmaɛ, ma yella neddukel, chaque dayra ad tettuɣleq, ama deg Iɛeẓẓugen, ama d partout, toutes les dayra, akk ugad i tt-iqerben ad ruḥen ad tt-ɣelqen. Wa ad xedmen akk les banderoles, sortez les détenus d'opinion. Mais ur tessufuɣet ara imakaren, ur tessufuɣet ara les drogués. Widak awit-ten. Mačči les drogués, ugad iznuzun la drogue, ugad i d-ittawin s le gros. D widak i ilaq ad tawim ar lḥebs. Ugad iznuzun sslaḥ am duḥ duḥ. D widak i ilaq ad tawim ar lḥebs. Donc ad d-rnuɣ kan, ḥadret ay atmaten, ad s-ttpreparin un coup i Mellal diɣen. Mellal bɣan ad t-refden. De source officielle. Mellal bɣan ad t-refden. Ɛewqen kan ansi ara s-kken. Donc ay Iqbayliyen, ma yella nessusem ɣef Nurdin Ayt Ḥemmuda, nessusem ɣef Buɛziz Ayt Cebib, nessusem ɣef tlawin yettkonvukin, ha nkonvuki-d Amira Muknac. Urǧin nnif-nneɣ, urǧin lḥerma-nneɣ, lḥerma-nneɣ umi qqaren lḥerma d tameṭṭut, d weltma-k, d yemma-k, d taǧaret-ik, yelli-s n taddart-ik, d xalti-k, d setti-k, d jida-k, akken i s-teqqarem, tin d lḥerma. Win nnif, win yesɛan nnif, d win ad tt-iprotijin, d win i d nnif. Tirrugza, ulac lxuf. Ulac lxuf. Tagi d tirrugza, ulac lxuf. Ad k-d-iniɣ tirrugza, c'est-à-dire ulac lxuf. Di tidet, ad tqableḍ lbaṭel, wa ternuḍ s tidet. Ad tqableḍ lekdeb, wa ternuḍ s tidet. Voilà, ay atmaten. Cukkteɣ ahat nqeṣṣer-d akka ciṭuḥ, nehḍer-d, ulamma ɛyiɣ ciṭuḥ. Ayɣer ɛyiɣ? Ass-agi d-xedmeɣ la dose-nni, la deuxième dose, winat, le vaccin Covid. Atta, zeɛma tettwalim-tt-id. Ur ttamnet ara win awen-yinin portable ad yenṭeḍ. Faut pas croire à ça. Ha-t-an yugi ad yenṭeḍ. Ad t-seyyaɣ yugi ad yenṭeḍ. Ruḥet ad txedmem. Mačči win yeččuren d tidi, yeččuren d ilefḍan. Bien sûr, ma teččureḍ d ilefḍan d tidi ad yenṭeḍ. Mačči d aportable ara yenṭḍen. Le poids-nni n kilu ad yenṭeḍ. Le poids-nni n kilu ad yenṭeḍ. Ma teččureḍ d ilefḍan. Am inselmen-agi ur ccucufen ara, ssiriden ala s wadda, mebla ṣṣabun. Bien sûr, mačči d aportable ara yenṭḍen, le poids n kilu ad yenṭeḍ, ur d-iɣelli ara. Ad t-issers mačči i lebra-ines kan, ad t-issers deg idmaren-is, deg uɛebbuḍ-is, deg uɛrur-is, wellah ma yeɣli deg ilefḍan, i tidi, i rriḥa. Donc, ur ttamnet ara, ruḥet ad txedmem le vaccin-nwen. Mačči d lḥaǧa iweɛren. Contraire, c'est une prévention. En plus, tu signes des engagements. Ma yella wacu k-yuɣen, ils vont te prendre en charge. Mačči am tmurt-nneɣ, bien sûr. Ad neqqen am yeqjan. Anef tura ssegnay. Ssegnay ur k-id-ttaddren ara akk. Ma tettwaliḍ akka ay atmaten, hada d tiḥdayin, c'est des jeunes filles, s iviluyen, ur k-ittɣaḍ ara lḥal? S iviluyen, ar lxedma, ttruḥu s ivilu, ttruḥunt s la moto, ttruḥunt s tkeryas, deg yiḍ deg wass, ulac d acu yellan. Wigi d inselmen. Ma d widak yellan dinna, ma d widak i d-irebbi udabu, widak mačči d inselmen. Widak, c'est des sauvages. C'est des animaux sauvages. Je le dis et je le redis. L'islam yettṛebbi-d les sauvages. Ur d-yettṛebbi ara ayen yelhan. L'islam yettṛebbi-d les sauvages, wa s-d-ɛiwdeɣ. Akken c'est réciproque, am Aɛrab. Aɛrab, c'est un sauvage. L'islam, d nutni i t-id-yewwin, axi. Yaxi s taɛrabt-nsen. Ebba yettṛebbi-d les sauvages. Les sauvages i d-yettṛebbi. Ḥaca la violence i yellan deg-s. Ḥaca ayen n diri i yellan deg-s. Ḥaca tamuḥeqranit n tmeṭṭut i yellan deg-s. Ḥaca yekkes-as, yenɣa-t, yezla-t, yegzem-as afus, yekkes-as aqerru. Ma yeṭṭef-ik Ṛebbi terwi, ula d Ṛebbi-nsen rran-t d lweḥc. Ula d Ṛebbi-nsen ur ẓriɣ ara d acu-t. Ah, Ṛebbi, ad k-yeṭṭef. Aw, acu-t akka Ṛebbi-agi? Acu-t akka yeṭṭef akka deg ar umadaɣ ara ruḥeɣ yeṭṭef yizem, neɣ? Ula d izem, ahat, ma yečča yerwa, acu ad k-yexdem? Ay, ay, ay. Ad d-rnuɣ kan diɣen takit ɣef la JSK. Ad sen-iniɣ bravo. Bravo, bravo, bravo. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen. Ur tettu ara akk wigi yellan di lḥebs, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ. Axaṭer wigi ur ttneḥcamen ara. Ẓriɣ belli ad sen-skerhen lḥayat-nsen. Ẓriɣ belli d tamuḥeqranit ɛinani. Mi ara d-truḥeḍ ad teddmeḍ yiwen i d-iwten di Bumedyen. Alors que baba-s n Ɛmiruc, Ɛmiruc, ucaylellah, yerra-t Bumedyen ar daxel n lḥebs, daxel usenduq. Deg usenduq-is yemmut, yerra-t ar lḥebs. Bac ad d-yerr ttaṛ, ur d-yufi ara, ttaṛ d asanguinaire afuḥan, aṭeḥḥan am winna. Alors amek ur d-yekkat ara mmi-s? Amek ur d-yekkat ara Nurdin? Af win yewwin baba-s d akadavr ar lḥebs. Bien sûr, diri-t Bumedyen. I Lamir Ɛebdelqader, i Ben Badis, i wigi yella wacu xedmen n wayen yelhan i tmurt taqbaylit? Ils ont combattu 16 ans. Ah bon? 16 ans ur ttcufan ara. Ɛmiruc 7 snin yewwi-d Iṛumyen berra. Wagi, yekumbati-ten 16 ans i Rwanda. Et c'est une vérité. 16 n sna terrundaḍ. Ça fait, tu n'as rien foutu. Ɛmiruc, 48 heures, yewwi-ten-id berra. Tura sra la réponse i yiwen i k-yennan Ɛmiruc, il a combattu 24 heures. Terram-t zzaɛim. Terram-t wissen d acu-t. Winnat, Lamir Kadir. Ha? Lamir-nsen, 16 n sna, il n'a pas réussi. Yuɣal i Rwanda, yuɣal ttɛelliqen-as les médailles, yuɣal ttxelliṣen-t i Fransa, yuɣal yemḍel i Fransa. Colonel Ɛmiruc, mačči i Fransa i yemḍel, mačči i Fransa i yemmut. Colonel Ɛmiruc, 7 snin yewwi-d Fransa berra. Donc il est plus puissant que Amir Ɛebdelqader, yeqqim 16 n sna, yerna i Rwanda. Ha-tt-a la réponse a s-rreɣ i uxabit-nni i k-yennan Ɛmiruc ixdem lgirra 24 heures, yerra iman-is d amjahed. 24 heures n Ɛmiruc tif 16 n sna-nni n lamir-nwen, neɣ n Ben Badis-nwen. Ulac Badisiya, ulac Nufambariya, ulac Islamiya, ulac Madaniya. Vive la Kabylie, libre et indépendante, démocrate, démocratique, laïque. D'ailleurs, akka s-nsemmi République kabyle, démocratique et laïque. Mais laïque-agi, mačči ad tɛeggeḍ s haut-parleur, neɣ ad tɣelqeḍ les églises, ala. Non, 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 non. Ma bɣa ad tẓalleḍ, llan les portables. Tura, ad k-d-isiwel ccix ɣer portable-ik. Ad d-nesnulfu l'option, mi ara yedden, ḥaca wid ittẓallan ad s-isel deg portable-is. D aya. Neɣ ad s-nexdem akk deg yexxamen-nsen wid ittẓallan, ad s-nexdem haut-parleur ar daxel n texxamt-is. Mi d-iɛeggeḍ, nekk ur k-in-selleɣ ara, ur ttẓallaɣ ara, ur ḥwaǧeɣ ara ad k-in-sleɣ. Ad d-nesnulfu, nesɛa lemxax. Leqbayel akk d lemxax. Ad d-nesnulfu. Tẓallaḍ, y a pas de souci. Yallah, axi idrimen tesɛam. L'Arabie Saoudite teččur d iṣurdiyen. Axi d nettat i wen-d-ittaken idrimen tebnum leǧwameɛ. Ça n'empêche pas ad wen-d-tefk daɣen takit des solutions, ad wen-texdem akk les haut-parleurs daxel deg yexxamen-nwen. Mi iɛeggeḍ ccix, ad s-tesleḍ kan keččini i texxamt-ik. Ayɣer akka i yi-tdiranjiḍ nekkini? Ur ttẓallaɣ ara, ur ḥwaǧeɣ ara. Ayen ara tdiranjiḍ aɣyul-iw? Ha? Ayen ara tdiranjiḍ iyuzaḍ-iw? Ayen ara tdiranjiḍ ifrax-iw? Ayen ara tdiranjiḍ aqjun-iw? Ayen ara tdiranjiḍ uccanen-iw? Ayɣer? Acḥal icbeḥ zik-nni, ay atmaten. Nekkini cfiɣ-d asmi ulac les haut-parleurs-agi, d ccix kan akka s ufus ara iɛeggeḍ, yerna wis ma t-id-yawi waḍu, ma yekkat-d waḍu ar taddart, ad s-tesleḍ akka ciṭuḥ, ma ulac, ulac akk. D'ailleurs, cfiɣ, Remḍan ad ttɛassan, susem. Arx aqemmuc-ik, ad nsel ma yedden ccix neɣ ala. Susem! Mi d-yewweḍ lweqt-nni, lmeɣreb, ad tafeḍ akk qqimen akk imɣaren akk zdat tewwura deg yexxamen-nsen, wid ur nettẓalla ara surtout, zeɛma ttuẓumen, imir ur ttruḥun ara akk ar lǧameɛ, d'ailleurs. Cfiɣ-d, yeɛni, akk ad nettɛeggiḍ ad nleɛb abalun, neɣ ad nleɛb abalun-nni, tayemmust akka ibeḥnaq, ad tt-ncid, ad nettengiz akk i tegnat, ulac lgudṛu, i lqaɛa kan akka, i lqaɛa n Rebbi. Asusem! Susem ad nsel ma yedden ccix neɣ ala. Tura susem neɣ qqim. Tura, asusem a ccix, ad nečč. Susem a ccix, ad neṭṭes. Tura tḍewwer teswiɛt. Donc akken tḍewwer teswiɛt, nsusem, ad nsel i ccix, tḍewwer teswiɛt, susem a ccix, ad neṭṭes. Susem a ccix, dayen nesla-yak-in. Voilà. Et donc, ihi, ad d-snulfun d'autres trucs. A xuya, une option, ad idden, ad truḥ direct s axxam-ik. Nekkini, je suis chrétien, ur ḥwaǧeɣ ara ad k-in-sleɣ. Ad sleɣ kan i ṣṣut-nni n l'église. Ṭan, ṭan, ṭan. Ttalaseḍ-iyi. Ur k-sleɣ ara nekkini ad ttruɣ, Allahu akbar. Acḥal yecbeḥ zik-nni. Waḥeq Rebbi a wladi, nekkni nezdeɣ rrif n wasif. Llan wuccanen. Ay, acḥal yelha mi ara sen-tesleḍ. Piw! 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 Netta uqbel uccanen, llan yimqerqar. Surtout akka deg unebdu, ad sen-tesleḍ. Qej, qej, qej. He, yiwen ṣṣut ay yeck-it. D aḥninen, ad k-d-yers yiḍes. Mi d ṣṣbeḥ ad tesleḍ i wuccen. Piw! Ɛemmi Mḥend, ulac tiyuzaḍ, ah? Nekkni tiyuzaḍ-nneɣ akk, ar ttɛeddayen, ar ttakren, ah? Ah, toujours uccanen ttakren-aɣ tiyuzaḍ. Ur nesɛi ara les moyens aṭas bac ad d-taɣeḍ agriyac. Faut courir. Imi tennam, umbeɛd, iqjan. Haw, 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 haw. Kečč ad tiliḍ tukiḍ-d akka, teddleḍ. Ma d asemmiḍ surtout, neɣ d azɣal, wala ad tessaliḍ la couverture-nni neɣ les draps-nni, ad tɣummeḍ iman-ik. Imi ad s-teqqareḍ a wi yeṭṭsen, ad sen-yessel akkenni. Si ar da kan, aɣyul-nni neɣ ad iɛeggeḍ. Iɛa, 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 pff, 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 pff. Iɛa, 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 pff, pff, pff. Ah, ya ddin Ṛebbi. Ad as-degdeg. Ciṭuḥ kan akka. Qiqiw! Qiqiw! Wallah, nesɛa yiwen n lǧar, yesɛa ayaziḍ. D aṛumi ma iḥerz-it Ṛebbi. Aḥeqq Ṛebbi, ad as-tiniḍ les bérets rouges i yesɛa deg uqerruy-is. Ay, yesɛa yiwen uqamum, d'ailleurs, yettqaqar-aɣ, ma nleɛɛeb nettazzal akkenni, ma ad nɛeddi rrif n uxxam, ad aɣ-d-ittabaɛ ttazzal akken ad nergul. Ah. Alamma tesliḍ akk imir i snesla lbir akk, ad tesleḍ i lɣaci ttagmen, la plupart d snesla i nesɛa lbir. Crrr, ama tesliḍ-as kan, ṭaf, ṭaf, attan Nna Faḍma tugem-d, Nna Malḥa, Nna Tinna tugem-d, a sidi, ad tesleḍ akk ṣṣut-nni akk n tlawin, yemma-k ad thedder, axir a Tinna, a sidi, axir akka, ḥaca baba ur nhedder ara, ibabaten ulac, ula d axir ulac, rien. Tilawin akk wway gar-asent, mi ḥerz Ṛebbi arraw-im, ad ttemsalament akk deg ubrid, kečč ad tesleḍ akkenni, ad d-takiḍ, ad truḥeḍ ad tesweḍ lqahwa, a sidi bya, ad truḥeḍ ɣer lakul. Aha! A wi d-yerran akk annect-agi. Tanemmirt-nwen, vive la Kabylie libre indépendante. Deg wasmi d-wwḍen Iɛerbuben, d acu ɣ-d-wwin? Wwin-aɣ-d rregmat, la destruction totale de la Kabylie. Le paysage a été détruit par les mosquées, par les minerais-nni-nsen, ur ttsetḥin, vulgaires. Ils sont vulgaires, les minerais-nni. D amcaḥ i ɣ-ssemcaḥen aḍad. D tin i d la victoire-nsen. Kra n wanda wwḍen, d win i d le symbole de la victoire-nsen. Ay ɣ-ssemcaḥen aḍad. D winna, le minaret, c'est le symbole de la victoire des Arabes, hein. Mačči n wihin, des Arabes, c'est-à-dire neḥca-yawen-t. Après, fehmet akken i ken-yehwa. Ah, ha-ten-a d warraw n Ɛisa. Ttakren ara. Hata d les bombes, ṣṣɣar kullec. Hata d ibulunen, ad awit tasarut, awit. Hata les poubelles, kul ma ad testeɛfuḍ. Wagi, tagi d ddunit, tagi d lǧennet. Ha? Tagi d lǧennet. Ad telḥuḍ akka di lgazu. Atan, wa s ukiluḍ, wa s utriku, wa demi-manche, wa yiwen ur s-iqqar, yiwen ur s-d-ihedder. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.